Gute Morge. Ick bün erscht grad uffgstànge. Ja, mir göh jetz dusche da. De Dusche da. Ick ha Badhose aglejt und e Pulli. Also, mir hä jetz duscht und ich kann euch sagen, was üse Plan isch für hüt. Als nächstes göh mir nähr zu so ne de Schneiderin. S macht es scheinbar noch gut, ja. Göh mir üs ausmesse, weil ick bruch noch Kleider, das isch cool. Und nähr muss ick noch chli mi bewerbe neuime, weil ja, de YouTube lauft noch nich so, wie i es wünsche. 500 Abonnenten. Ja, und nähr hä mir noch es organisatorisches Gspräch mitenann. Nach dere wunderbare Folg Fashion mit Fritz göh mir jetz use und göh zu dem Schneider. Also, chömmer noch zum Organisatorischen. Ja, es lauft hüt hier es bitzle darum. Ja. Also, und zwar, ja, eventuell gli 50 Abonnenten. Juhui! Ja. Ja, merci vielmal derfür. Und ja, wie so einig andere Lüt uf YouTube och gmacht hei, chönnt me Special mache. Ick hätt einfach jetz es Q and A gmacht, aber wenn dir irgendwie e Wunsch heit, zum Beispiel nochmal es Gespräch mit dem Herr YouTube oder so, schriibet's in Kommentare oder vielleicht mach ich noch e Abstimmung oder so. Also, andererseits, ich mach jetz e Vlog, weil ick noch nich ganz fertig bin mit dem Musikvideo. Ick ha Musik ufgnoh. Ja, ich has ja schon in mim letzte Video gseit, ich bin eventuell e Künstler. Und das möcht ick halt euch och zeige e bitz. Ah, und an alle Nerds, ich weiss, ich sollt mir e ND-Filter kaufe, mini Verschlusszeit isch momentan uf emne 2000stel von ere Sekunde. Ihr chönnt mich hasse für das. Aber bitte gleich ein Like! Ja, und nähr bin ich grad z'Mittag esse, wer kennt's nid uf der Strass. Und eigentlich han ich ghofft, dass mini Fründe vorbeichöme, aber sie si nid gekomm. Isch gleich luschtig gsi. Ja, und wie in jedem Leben muss man weniger lustige Sachen machen wie ich. Bewerbungen. Digga, schon die zweite von drei. Wir haben Enten und die müssen natürlich auch etwas zu essen bekommen. Und ja! Also, ich gehe jetzt noch meine Freunde sehen. Und ich nehme die Kamera mit, aber ich weiss nicht, ob sie wollen gefilmt werden oder auch nicht. Ja, mal schauen. Jetzt. Also, was muss ich? Hallo zusammen. Ich. Was? Hallo zusammen. Ich gehe jetzt in das KW, kirchliche Unterweisung, weil ich sehr gläubig bin. Fest, fest. Dass ich dann Konfgeschenke bekomme, ist das, ja. Ich werde gerade gefilmt von Elena. Ja, das war sie. Genau. Wow, nochmal drauf drücken. Close-up-Shot. Also, da ich jetzt mit meinen Freunden bin gechillt und so, kann ich das Velo da jetzt ausparkieren und heimfahren. Und dann da kann ich grad Zug fahren. Danke fürs Filmen, Dude. Ich habe Danke gesagt. Auf Kamera, Art, was ist das? Also, es läuft gerade extrem fest. Ich habe da mein Mittag und mein Mic. Und Mein Zug fährt in 3 Minuten. Let's go, gemütlich loslaufen. Also es hat gelangt und ich esse jetzt halt amigs Znacht. Danke, Mutti. Und dann halt noch ein bisschen editen. Das Video schon.